Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saudaraku, sahabatku, kita jumpa lagi Fikri Awaludin. Saudaraku, ini lagi menuju pulang sambil jalan-jalan lagi, saudaraku, sahabatku. Semoga keadaan sehat selalu, sukses selalu, saudaraku. Sudah ada pengajian, saudaraku, ya menjelang subuh ini. Suasana ya pada pagi soalnya gelaran pulang olahraga sangat indah sekali, saudaraku. Semoga saudaraku, sahabatku, dimanapun berada, sehat selalu, sukses selalu ya. Biasa saudaraku agak gelap-gelap nih. Ini supaya agak terang-terang nih. Kita biasa saudaraku sambil jalan-jalan pagi habis pulang kerja gitu, dagang gitu, saudaraku. Doakan ya saudaraku, semoga sehat selalu, sukses nih melanggang dinas pariwisata dan lingkungan, saudara. Ini sangat indah sekali, saudaraku, suasana yang begitu romantis dan begitu, pokoknya mantep banget, saudaraku. Sudah berkumandang pengajian ayat suci Al-Quran, saudaraku. Semoga pada berkah selalu, saudaraku. Ini suasana kira-kira sebelum subuh lah ini, saudaraku. Sangat indah sekali tuh DPP. Selamat datang di DPP. Ada suara Om Bladog, saudara. Saudaraku, sahabatku yang baik, banyak-banyak terima kasih yang udah mendukung channelnya Fikri Awaludin. Saya ucapkan jazakallahu khairan katsira fid dunya wal akhirah. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, saudaraku. Semoga saudaraku, sahabatku, dimanapun berada, keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezekinya, dipermudahkan segala urusannya. Maaf ya saudara-saudaraku, agak ngos-ngosan. Sambil jalan pagi-pagi menyehatkan sehat jasmani dan rohani. Saudaraku, sahabatku yang baik, banyak-banyak saya ucapkan terima kasih yang sudah mendukung channelnya Fikri Awaludin. Semoga yang Maha Kuasa yang membalasnya. Saudaraku, di jalan
jalan-jalan. Banyak mobil yang parkiran di luar. Pak, mana Pak? Sambil mengenakan jalan kaki. Suasananya hening banget, sangat tenang. Suasana emang asik. Ada suara burung. Burung itu. Ada suara burung, saudara. Mantap sekali. Assalamualaikum. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Alhamdulillah saudaraku, udah nyampe nih. Sebentar lagi ada titik terang nih, sekarang nggak gelap-gelapannya.
Oke saudaraku ya, banyak-banyak terima kasih yang udah mendukung channelnya Fikri Awaludin. Semoga pada sehat selalu, sukses selalu. Cukup sekian dulu ya saudara, dari Fikri Awaludin. Jangan lupa ya, yang baru menemukan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Banyak-banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.